Dwi, isio gwybod, enghraifft o'r Ffrangeg yma ydy y gwahaniaeth rhwng y newid yna o a nhw, sydd yn cyfleu'r un peth, ond yn fwy addas mewn rhai cyd-destunau nag eraill. Mae gan aml iawn mae'r newid yna cymdeithasol yma yn gysylltiedig efo mwy neu llai o statws hefyd, so bysa ni disgwyl enghraifft gweld yn digwydd mewn cyd-destunau mwy anffurfiol yn y Gymraeg, a beth sydd wedi cael ei canfod yn y gorffennol ydy mewn gwaith gan Mojan et al. Yn 2010 ar addysg trochi Ffrangeg yng Nghanada ydy bod plant trochi Ffrangeg yn gorfibynnu ar y nhw, sef y mwyaf ffurfiol. So dyn nhw ddim yn defnyddio yr amrywiolion mwy anffurfiol yn eu iaith nhw. So maen nhw'n gorfibynnol ar y ffurfiol. So dyna da ni'n wybod am gymhwysedd sosioieithyddol. Yn gyffredinol, mae plant iaith cyntaf yn Caffael cymhwysedd sosioieithyddol fel rhan o Caffael iaith cyffredinol, so mae'n digwydd yn eitha naturiol gan rieni gwarcheidwyd yn yr ail iaith, neu mewn lingua franca hefyd, a mae Mercedes Durham wedi gwneud gwaith ar lingua franca yn y Swistir, ydy da ni'n gwybod bod pobl yn y cyd-destun yn ei chael anodd i Caffael cymhwysedd sosioieithyddol, sef y gallu yna i amrywio yn ôl cyd-destun, achos bod nhw'n gorfibynnu ar amrywiolion ffurfiol sydd yn gysylltiedig efo mewnbwn addysgiadol. So beth da ni wedi weld yn Nghanada, mewn trochi Ffrangeg, a mewn cyd-destunau eraill, neu pobl sydd yn dysgu mewn cyd-destun addysgiadol penodol ddim yn caffael amrywiolion mwy anffurfiol yn eu iaith. Da ni hefyd yn gwybod ar sail y gwaith yma bod yna ffactorau sydd yn gallu dylanwadu yn gadarnhaol ar yn gallu ni i ddatblygu cymhwysedd sosioieithyddol. Un o hynny ydy os mae'r athrawon eu hunain yn rhoi cyfarwyddyd echblyg ar sut i amrywio'n addysgiadol, os mae'r athrawon yn dweud wrth y plant defnyddio hwn mewn cyd-destunau anffurfiol, defnyddio hwn mewn cyd-destunau mwy ffurfiol. Da ni'n gweld bod hwnna yn cael effaith. Da ni hefyd yn gwybod os mae plant neu pobl ifanc yn mynd ffwrdd, myfyrwyr yn benodol, yn mynd ffwrdd yn ystod eu blwyddyn tramor, tra yn astudio iaith tramor modern, bod treulio amser yn yr gymuned, lle mae'r iaith gyntaf yn cael ei siarad gan gymuned, bod hwnna'n cael effaith gadarnhaol, a hefyd mae'r dylanwad gan cyfoedion. So, o ystyried y tri peth yna sydd yn bethau sydd yn gallu dylanwadu ar yn gallu ni i Caffael cymhwysedd sosioieithyddol, beth yw'r goblygiadau wedyn i addysg cyfrwng Cymraeg? So, dyna di un o'r prif gwestiynau sydd wedi codi wrth i fi fod yn gwneud y gwaith yma ers 6 mlynedd a hanner. So, da ni'n gwybod lot am y cyfarwyddyd echblyg sydd yn digwydd yn y dosbarth. Da ni'n gwybod i barod am yr athrawon yn disgwyl gweld ffurfiau mwy anffurfiol neu ffurfiol gan i ddisgyblion nhw, ond mi nes i yn y ngwaith trydydd hir meistr edrych ar ambell i beth yn fanna, so fedrai sôn am hynna yn hwyrach mlaen os da chi isio yn y cwestiynau. Ond da ni hefyd yn gwybod bod yn wahanol iawn i addysg trochi Ffrangeg yng Nghanada, mewn addysg drochi Cymraeg yng Nghymru, mae plant o gefndiroedd iaith gwahanol yn cael ei dysgu yn yr un dosbarthiadau. So mae plant sydd ddim yn siarad Cymraeg adra yn cael ei dysgu ar yr un pryd a plant sydd yn siarad Cymraeg adra. So mae'r dylanwad cyfoedion yna, da ni'n gwybod i barod am hwnna'n cael effaith ar ddatblygiad Caffael cymhwysedd sosioieithyddol, cymhwysedd sosioieithyddol y plant. Yng Nghanada, dim ond plant sydd ddim yn siarad Ffrangeg adra sydd yn cael ei trochi mewn Ffrangeg. So mae pawb yn y dosbarth yn dod o'r un cefndir ieithyddol. Mae yna hefyd gwestiwn arall o ran yr astudiad drama, dwi'n eisiau gadw hwnna mewn hefyd achos bod o'n ddiddorol. Achos mae defnydd cymunedol o'r iaith yn amrywio gymaint yng Nghymru. So os mae rhywun yn mynd i ysgol cyfrwng Cymraeg, ond mewn ardal lle mae'r iaith Gymraeg yn gallu cael ei chlywed yn y gymuned, ydy hwnna o bosib yn rhywbeth yn ffactor sydd yn gallu helpu iddyn nhw Caffael cymhwysedd sosioieithyddol yn well o bosib. So dyma'r math o gwestiynau nath goffi reit yn y cychwyn. Mae rhaid i hefyd roi chydig bach o gyd-destun addysgiadol ar Gymraeg, ond mae'n siŵr bod yna lot o bobl yn y stafell yma yn gwybod am hyn lot yn well nag ydw i. Ond un pwynt pwysig i'w nodi ydy bod yna dwf yn amrywiadau'r Gymraeg yn unol efo proffil yr iaith yn Caerdydd yn dilyn ymdrechion i adfywio yr iaith. So mae hwnna di arwain at ystod ehangach o gyweiriau sydd ei hangen ar siaradwyr. Mae'r ffaith bod fi'n gallu mynd i'r gwaith a defnyddio'r Gymraeg bob dydd yn y gwaith fel ydw i, yn golygu bod yna gyweir specific ar gyfer
hwnna. So mae'r ymdrechion adfywio ieithyddol yn cael dylanwad wedyn ar yr amrywio arddelliadol sydd wedi'i ddisgwyl. Da ni hefyd yn gwybod bod mae yna lot o waith sydd yn dangos neu'n deud bod gwahaniaethau masif rhwng Cymraeg ffurfiol ac anffurfiol. A bod hwnna'n un nodwedd eitha distinctif o'r iaith. Ond mae'r union nodweddion sydd yn deitha ni beth sydd yn ffurfiol a beth sydd yn anffurfiol yn eitha aneglur. Ond, o be mae Bob Morris Jones wedi bod yn gwneud, da ni yn gallu gweld bod yna o bosib gwahaniaethau rhwng y defnydd o berfa, so un o'r rhyngon neu gwmasog, a'r rhagenwa sydd yn dibynnu ar ffurfioldeb y cyd-destun. So mae yna rai nodweddion mae pobl wedi sôn am sydd o bosib yn amrywio o'n un cyd-destun y llall. Pwysig nodi bod y honiadau am yr amrywio arddelliadol yma yn y Gymraeg yn aml yn digwydd ar sail gwaith disgrifiadol, argraffiadol yn hytrach nag mynd mewn i gymunedau lle mae Gymraeg yn cael ei siarad ac yn cofnodi yr amrywio sydd yn bodoli. So mae angen mwy o waith fel yna. So dyna di amrywio arddelliadol. So be am pobl ifanc? Wel, mae Mary Jones yn ei gwaith pwysig yn edrych ar amrywio pobl ifanc. Ac bod o ddim o reidrwydd yn sôn jyst am arddull, mae hi wedi awgrymu bod rhai ffurfiau yn cymryd lle nodweddion lleol. So bod plant mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg yn tueddu i ddefnyddio'r ffurfiau mwy safonol yn hytrach na be fysa yn nodwedd tafodieithol yn eu hardal nhw. Sydd yn, os ydych chi'n gweld, cefnogi'r gwaith sydd wedi cael ei wneud yn Canada ar Caffael cymhwysedd sosioieithyddol. So mae'r ffurfiau mwy safonol, mwy ffurfiol sydd yn adlewyrchu'r ffurfiau addysgiadol yn tueddu i cael ei defnyddio gan y bobl ifanc yma. Nes i hefyd yn y gwaith meistr yna, nes i siarad efo athrawon. Nes i ddim siarad efo'r dysgwyr eu hunan, pwysig nodi hwnna. Nes i siarad efo athrawon a gofyn i'r athrawon i barod am iaith y plant yn newid o un cyd-destun i'r llall. A nath yr athrawon dweud bod y myfyrwyr yn defnyddio amrywiadau safonol ar gyfer rhai newid yna ffonolegol fel pethau yn hytrach na pethau neu pethau a nesaf yn hytrach na nesaf ar draws gwahanol gyweiriau. So dim ots os oedd o yn gywir anffurfiol, oedd y plant yn dal i ddefnyddio pethau sydd yn mwyaf safonol. Ond, fel dwi'n dweud, oedd hwnna ar sail be oedd y athrawon yn adrodd ddim o reidrwydd yn edrych ar be oedd y plant yn wneud. Wedi dweud yna, mae Ianso Griffith wedi ffeindio'n ddiweddar bod y silla ola diacen yn amrywio rhwng y dasg cyfweliad sosioieithyddol a'r dasg darllen rhestr geiriau. So, da ni yn gweld o bosib bod yna wahaniaethau rhwng cyweiriau gwahanol, rhwng arddelliadau gwahanol. So, da ni'n gwybod lot am amrywio arddelliadol pobl ifanc, a da ni'n gwybod yn llai fyth rili am amrywio arddelliadol pobl ifanc sydd ddim yn siarad Cymraeg adra. Ond un peth sydd wedi cael ei nodi, a dwi wedi cyfieithu hwn yn hun, so sori os di'n ddim yn dda iawn, ond na pattern defnyddio'r gair monostylistic. Un arddelliadol, dyna wi'n licio hwnna? Dwi'n eisiau cynnig beth well? Dylai, gan i drafod hwnna wedyn. Ond monostylistic oedd Hansen yn dweud o'i gymharu efo plant oedd efo Cymraeg ar yr aelwyd. So na pattern fy mewn ac edrych ar ffordd o'n nhw'n defnyddio rhagenw a'r treiglad. A nath nhw ffeindio mae plant sydd yn siarad Saesneg adra dim ond yn defnyddio un arddull. Sydd eto'n ffitio efo yr hyn gath ei ganfod yn fama. Fe nhw'n defnyddio'r mwyaf ffurfiol, y mwyaf safonol. So, mae hwnna'n chdi bach cyd-destun i chi. So, dyma project fi wedyn. Nes i trio edrych ar ddau gwahanol fath o siaradwr. Dwi wedi sôn am hyn yn barod, Cymraeg ar yr aelwyd a Saesneg ar yr aelwyd. Sori bod yr acronyms yn Saesneg, ond mae bob un o'r ffigurau a tabla fi yn y thesis yn Saesneg. A fel mae bob ddim yn y swyddfa hir yn Saesneg, so dwi jyst cysondeb dwi wedi cadw nhw yn Saesneg yma yna. So dwi'n cymharu dau gwahanol fath o siaradwr o ran iaith yr aelwyd, a dwi hefyd yn cymharu dwy ardal fan. So os da chi'n cofio, rhan o'r rhagdybiaeth fi oedd, os mae yna fwy o Gymraeg yn cael ei siarad yn y gymuned, mae yna o bosib fwy o amrywio arddelliadol yn mynd i ddigwydd yn lleferydd y plant yma.
achos bod nhw'n cael mwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg mewn cyd-destunau gwahanol. Mae'n neud sens, dydy. So dyna ni'n disgwyl yn fan'na. So Gwynedd y Bro Gymraeg efo 76.6% y cant yn gallu siarad Cymraeg yn ôl yr APS yn 2021. Debyg bod hwnna wedi newid erbyn hyn. Yn sori, nes i'n inclwio am yr ffigurau mwy diweddar. A wedyn nes i gymharu fo Caerdydd. So mae 29.1 yn gallu siarad Cymraeg. Ella bod hwnna hefyd wedi newid erbyn hyn. Ond beth sydd yn bwysicach, dwi'n meddwl, na'r ffigurau yma, ydy'r ffigurau o pwy sydd yn defnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol o ddydd i dydd. So yng Ngwynedd, dwi'n meddwl bod o tua 65% o bobl yn defnyddio'r Gymraeg bob dydd. Yng Nghaerdydd, mae'n 6% o bobl sydd yn defnyddio'r Gymraeg bob dydd. So os da ni'n meddwl am y cyd-destuna, y cyweiriau gwahanol o'r Gymraeg mae bobl yn defnyddio'r iaith, mae yna bosib mynd i fod rhyw fath o wahaniaeth rhwng y ddwy ardal yna. So, dwi wedi edrych ar ffactorau cymdeithasol fel iaith, aelwyd a lleoliad, a dwi hefyd wedi edrych ar arddull, a hwn ydy'r un mawr. Dwi wedi bod yn sôn amdano fo ers cychwyn yr gyflwyniad, ond mwyn gweld os ydy iaith yn amrywio o un cyd-destun i'r llall, mae rhaid i fi recordio plant yn siarad mewn cyd-destunau gwahanol. Dyna'r unig ffordd rili allu dweud hyn, o allu dweud efo unrhyw sicrwydd os mae yna bethau sydd yn newid. So, be nes i oedd trio recordio'r plant yn siarad mewn 3 cyd-destun eitha artificial, achos oedd hi'n ystod Covid, ac oedd hi gyd ar-lein. So, y cyntaf, ac o'n i'n tybio mai hon fysa'r un mwyaf ffurfiol, oedd y cyfweliad swydd. So, nes i roi ffug gyfweliad swydd yn yno. Nes i hefyd cyflwyno rhyw becyn modiwl gyrfaoedd i'r plant yn gallu sôn mwy am hwnna yn yr cwestiynau os ydych chi efo diddordeb. O'n i arfer bod yn athrawes ysgol uwchradd yn hyn. So ie, ni'n teimlo reit at home yn gwneud hwnna. So nes i roi ffug gyfweliad swydd iddyn nhw. Hwnna o'n i'n meddwl maen nhw'n defnyddio yr mwyaf o iaith ffurfiol yno fo. Wedyn nes i roi cyfweliad sosioieithyddol iddyn nhw hefyd. Lle o'n i'n siarad efo nhw am eu teulu, ffrindiau, beth o'n nhw'n neud weekend, lle o'n nhw'n rhoi gwyliau, ac yn o blaen. A wedyn nes i hefyd gofyn iddyn nhw recordio sgwrs efo'u cyfoedion. So nath nhw benderfynu ar grwpiau cyfoedion. Nes i roi nhw ar dasg yn rhithiol. A nes i ofyn iddyn nhw recordio rhyw fath o sgwrs oedd yn digwydd. So dyna 3 cyd-destun gwahanol mwyn gweld os oedd yr arddull yn newid rhwng y cyd-destun. Nes i hefyd, achos bod fi'n edrych ar newidynau ieithyddol, nes i hefyd edrych ar ffactorau ieithyddol sydd yn gallu dylanwadu ar yr amrywio yna hefyd. A na i sôn am bob un o'r ffactorau tra dwi'n mynd trwy'r nodweddion yn benodol. Pawb yn iawn hyd yma? Ie? So dyma y cwestiynau ymchwil. Y prif gwestiwn, dwi'n meddwl, ydy plant sydd ddim yn siarad Cymraeg adra, sydd mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg yn gallu amrywio i'r un eitha a plant sydd yn siarad Cymraeg adra? Sef cwestiwn 2. Da ni'n gallu ateb cwestiwn 2 tan bod ni'n gwybod yr ateb cwestiwn 1, sef be mae'r plant sy'n siarad Cymraeg adra yn wneud, mwyn gweld os ydy'r patrymau yna'n matcho. So dyna'r 2 gwestiwn gyntaf, be mae plant Cymraeg ar yr aelwyd yn wneud, ac ydy plant Saesneg ar yr aelwyd yn matcho. A wedyn yn drydydd, ydy gwahaniaethau yn defnydd yr iaith yn y gymuned yn effeithio ar y broses caffaeliad. So ydy'r ffaith bod yna fwy o Gymraeg yn cael ei siarad o ddydd i dydd yng Ngwynedd yn effeithio ar ei gallu nhw i gaffael cymhwysedd sosioieithyddol. Clir? Dyma oedd, dim rili ddata, ond y cyfranogwyr. So ges i 10 o bobl yn Ngwynedd, 8 bobl yn Caerdydd, so 19 i gyd efo'i gilydd. Oedden nhw'n 17 oed, a fel nes i sôn, nes i gasglu'r data'n haf 2021. So ie, oedd hi'n anodd yn ymarferol i gasglu'r data, ond yn ychwanegol i hynna, oedd Covid hefyd wedi cael dylanwad enfawr ar maint y sampl. So enghraifft, nes i gael 26 o ffurflenni cydsynio yn ôl gan gyfranogwyr Caerdydd, oedd yn dweud bod nhw eisiau cymryd rhan. A wedyn, wsos cyn gwneud y recordiad cyntaf, oedd yna outbreak o Covid yn yr ysgol, a nath nhw i gyd gorau hynna'n ynysu. Ac oherwydd yna, dim ond 8 yr rei hardcore, oedd eisiau dal i barhau i gymryd rhan yn yr ymchwil. Ond dyna oedd y sefyllfa, ac oedd o'n newid yn gyflym iawn. So ie, 18
o sampl, ond dal o leia 4 yn bob call sydd yn gymharol efo rhai astudiaethau sosioieithyddol eraill. So dwi'n mwyn poeni'n amodol am hwnna. Okay. So dyma'r nodwedd cyntaf. Sef rhagenwa meddiannol, neu possessive pronouns fel dwi'n cyfeirio at yn y traethau hir. Ac mae'r ffordd dwi'n categoreiddio nhw'n seiliedig ar waith gan Bredydd Webb Davies, fyny Mangor, 2016, wrth ysgrifennu pennod yn llyfr ardderchog John Mercedes am sosioieithyddiaeth yng Nghymru. A nath o gategoreiddio 3 math o ragenwa meddiannol mewn i o'r categori yma. Cyntaf oedd y llenyddol, neu'r literary, wedyn oedd y brechdan. Dwi'n cymryd na brechdan sef o'n cyfieithu hwnna fel hefyd, ond sandwich oedd yn galw fo, a wedyn llafar neu'r colloquial fel oedd o'n galw fo. A mae'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd efo'r 3 gwahanol math yna o roed yr ragenwa meddiannol. So fy ffrindiau I neu ffrindiau fi. So dyna hwnna. Ac o ran yr arddull, oedden ni yn tybio mae'r llenyddol fysa'r mwyaf ffurfiol, mae'n ei sens fydde fy ffrindiau. A mae'r llafar yn cael ei alw yn substandard gan y ping, yn non-standard, ac yn anramadegol gan eraill. So mae'n cael lot o stigma yn erbyn y math yna o ragenol. A wedyn mae'r brechdan sydd yn rhwng y ddau. Dyna oedden ni'n rhagdybio am yr nodwedd yma. A'r ffactorau ieithyddol nes i edrych arnyn nhw oedd, dwi'n hefyd ddim yn siŵr iawn os di hwn yn gyfieithiad cywir, ond ymddieithriad sef alienability, os ydy'r enw sydd yn cael ei meddu arno fo, yn gallu cael ei alieneitio rhagoch chi fel possessor. So, enghraifft braich, achos bod o'n braich arna fi, it's inalienable. Dwi ddim yn gallu cael ei ymddieithrio. Rwy'n ffordd mam, achos bod y berthynas yna rhwng fi a'r fam, mae mam hefyd yn inalienable. So, yr cwestiwn oedd, ydy alienability neu ymddieithriad yn rhywbeth fyddai'n dylanwadu ar y ffordd mae'r rhagenw yn amrywio. Nes i hefyd ofyn os oedd person gramadegol yn mynd i effeithio, neu dylanwadu ar hwnna. So, enghraifft, dwi'n fwy tebygol o ddeud car fi ar gyfer person cyntaf unigol, ac ella ei car nhw efo brechdan, efo'r person gramadegol yna. Hwna'n neud sens? A wedyn iaith yr enw, un o'r enwau sydd yn codi ydy gwaith cartra neu homework. So, os maen nhw'n dweud gwaith cartra, ydyn nhw'n fwy tebygol o ddefnyddio'r llenyddol, so fy gwaith cartra. Ac os maen nhw'n dweud homework, ydyn nhw'n fwy tebygol o dweud homework fi. So, dyna hwnna. A wedyn hefyd, pa mor aml oedd yr enw yna'n codi. So, fe nes i oedd edrych ar yr holl set ddata, mwyn ffigro allan beth sydd yn codi yn aml, a beth sydd ddim. Mwyn gweld os ydy o'n rhywbeth sydd yn codi yn aml, ydy o'n fwy tebygol o bod yn llafar, yn colloquial form. Ffrind fi, mam fi, ysgol fi, brawd fi, chwaer fi, ac yn y blaen. Dyma oedd y patrwm. Os ydych chi'n cofio, gen fi 4 grŵp, nes i hefyd, sori, nes i'n dweud hynny'n cychwyn, ond ar sail yr ardal a hefyd iaith yr aelwyd, o gen fi 4 grŵp o siaradwyr gwahanol. So, Gwynedd English Home Language ydy hwn, Gwynedd Welsh Home Language, Cardiff English Home Language, Cardiff Welsh Home Language. So, mae'r 4 grŵp o siaradwyr gwahanol. A beth da ni'n gallu gweld yn yma ydy na criw Gwynedd sy'n siarad Saesneg adra, lot yn fwy tebygol o ddefnyddio amrywiolyn llafar, ffrind fi, car fi, mam fi. Ar y llaw arall, mae rai o Caerdydd sydd yn siarad Cymraeg adra yn fwy tebygol, so dros 50%, yn fwy tebygol o ddefnyddio un o'r ffurfiau eraill, so brechdan neu llenyddol. Ond ar y cyfan, mae 58% o'r defnydd ar gyfer taled yn llafar, yn colloquial, mam fi, car fi. So mae yn rhywbeth sydd yn digwydd yn eitha cyffredin ar draws gwahanol fath o siaradwyr. So nesaf dwi'n mynd i ddangos i chi sut oedd hwn yn amrywio o un cyd-destun i'r llall. Pwy oedd yn cofio faint o gyd-destun gyda fi? 3, lyflyd, ie. Testio chi fan. So dyma grwpiau siaradwyr gwahanol, so Gwynedd Cymraeg ar yr aelwyd, Gwynedd Saesneg ar yr aelwyd, Caerdydd Cymraeg ar yr aelwyd, Caerdydd Saesneg ar yr aelwyd. A wedyn mae gennych fi gwahanol gyd-destuna, eto mae Saesneg, sori, ond
Cyfweliad swydd ydy'r un cyntaf, a wedyn y sgwrs cyfoedion, a wedyn y cyfweliad sosioieithyddol. So beth da ni'n sylwi yn y lle cyntaf, dwi'n meddwl, ydy mae'r ddau gyd-destun yma y ffordd arall rownd I be o'n I wedi disgwyl. So os da chi'n cofio, o'n i'n meddwl mae hwn, sef y sgwrs rhwng cyfoedion, fysa'r un mwyaf anffurfiol. Achos o'n I ddim yn mynd I fod yna, oedden nhw'n mynd I fod yn really cool a defnyddio rhyw iaith o'n I ddim yn dallt. So o'n i'n disgwyl a hwn fysa'r un ar y pen a bod yr un cyfweliad sosioieithyddol sydd yn y canol yn brifio rhwng y ddau. Ond ddim dyna nes I ffeindio. Ac o bosib mae hwnna rhywbeth I wneud efo'r iaith naturiol yn y grwpiau ffrindiau yna. Bosib maen nhw'n siarad Saesneg efo'i gilydd yn naturiol a dwi wedi gofyn iddyn nhw wneud tasg yn Gymraeg ac o bosib mae hwnna wedyn yn effeithio ar ffurfioldeb nhw. So achos bod fi wedi gofyn iddyn nhw siarad Cymraeg efo'i gilydd, lle fysa nhw fel efo'n siarad Saesneg, ella mae hwnna ydy pam maen nhw yn defnyddio mwy o yr ffurfiol na fe fysa nhw efo fi yn yr cyfweliad sosioieithyddol. Ond y peth pwysica dwi'n meddwl beth da ni'n weld yn fama ydy mae yna naidd rhwng y tri cyd-destun. So yn y cyfweliad swydd, yn benodol ar gyfer Caerdydd, yn y cyfweliad swydd, ychydig iawn o'r llafar sydd yn cael ei ddefnyddio. A dyna oedden ni hefyd yn rhagweld beth yn digwydd. So yn y cyfweliad swydd, mae plant Caerdydd yn anhebygol iawn o ddeud mam fi, car fi, dat fi. Ac yn fwy tebygol o ddeud fy mam, fy nghar, fy nhad. Yng Ngwynedd ar y llaw arall, dydy'r patrymau amrywio yna ddim cweit mor daclus. A mae hynna achos yn enwedig efo'r grŵp yma, fel oedden ni wedi weld ar y sleid cynt, so Gwynedd sy'n siarad Saesneg ar y ddiwedd, mae nhw'n defnyddio y llafar ymron bob cyd-destun, dim ots pa mor ffurfiol neu anffurfiol ydi o. A debyg mae hwnna'n rhywbeth I wneud efo sicrwydd ieithyddol, ddim security, ond di'r gair, stability. Na, dim dyna di'r gair, dwi'n ôl eto fo. So dwi yn gwahaniaethu fama rhwng y tri cyd-destun gwahanol a da ni'n gallu gweld yng Nghaerdydd bod yna lot fwy o amrywio arddelliadol na sy'n yna yng Ngwynedd. Ond dwi'n gwybod bod chi'n desbryd I glywed am yr ystadegau, so dwi'n dweud eich chi am hwnna wan. A dyma nhw. So na I jyst sôn yn fras be ydych chi'n edrych arnyn nhw, achos hwn bydd fformat bob un o'r nodweddion fel dwi'n mynd drwyddyn nhw. Ond hwn ydy'r log odds, so'r tebygolrwydd bod rhywbeth yn digwydd neu ddim yn digwydd. Tebygolrwydd bod rhywbeth yn digwydd, mae o'n mynd I fod y tu hwnt i'r 0 ochr yma. Tebygolrwydd bod o ddim yn mynd I ddigwydd, mae o yn y negyddol. Ochr yma i'r 0. Mae'r llinell yn y 0, hwnna di'r intercept. So hwnna sydd yn dweud ni bob un o lefelau y ffactor sydd ddim yn y rhestr. So os da chi'n gofio mi yna 3 cyd-destun, sgwrs cyfoedion, cyfweliad swydd, a llall roedd y cyfweliad sosioieithyddol. So hwnna sydd yn cael ei ddynodi gan y dim ar y llinell, yr intercept. Pryd bynnag mae'r llinellau cyfwng hyder, sef y competence intervals yn croesi'r intercept, dydy o ddim yn ystadegol arwyddocaol. So achos bod hein I gyd yn croesi yr intercept, does a ddim statistical significance yn cael ei weld yn y model. So beth sydd yna? Beth da ni'n wybod? Wel, na I dynnu sylw chi at hwn, sef Gwynedd, Saesneg iaith yr aelwyd. Maen nhw lot llai tebygol, so ochr yma I ddim, lot llai tebygol o ddefnyddio yr ffurf llafar, sef car fi, mam fi, yn y sgwrs cyfoedion, nag oedden nhw yr intercept, sef yr cyfweliad sosioieithyddol. Yn Nghaerdydd ar y llaw arall, da ni yn gweld effaith arwyddocaol, ond mae o ar gyfer y cyfweliad swydd. So maen nhw lot llai tebygol o ddefnyddio llafar yn y cyfweliad swydd nag oedden nhw yn y cyfweliad sosioieithyddol. Hwna'n neud synnwyr? Da ni hefyd yn gweld effaith gadarnhaol arwyddocaol arall yn fama efo iaith yr enw. So, os da chi'n cofio homework fi, neu fy ngwaith cartra, os oedd yr hyn oedd yn cael ei meddu arno fo sef yr gwaith cartra,
Os oedd hwnna yn Gymraeg, oedd o'n llai tebygol o gymryd y llafar, fel oedden ni'n disgwyl. Ond dim ond ar gyfer y grŵp yma oedd hwnna'n ystadegol arwyddocaol. Ond mae o tu hwnt ochr yma i'r zero, i'r intercept, yn bob achos, ond dim ond yn arwyddocaol ar gyfer y grŵp yna. So hyn ydy'r prif batrymau, da ni sylwi arnyn nhw yna. Fel ydych chi'n gweld, mae bob un arall does o ddim rili effaith yn gallu cael ei weld. So person gramadegol, dydy o ddim ots os ydych chi'n person cyntaf neu beth bynnag. Dio hefyd ddim ots gweithio y holl egluro, sori. Ond dio'n ots os ydio'n alienable neu'n inalienable, dio'n cael unrhyw effaith, a hefyd os ydio'n anamal, dio'n newid pethau. Yr ail nodwedd, so da ni wedi gwneud y rhagenfa meddiannol. Yr ail nodwedd ydy berfa, a da ni'n cymharu ferf cryno, sef cysgais I a'r cwmpasog nes I ddysgu. Ac oedden ni'n tybio ar sail y gwaith sydd wedi cael ei wneud yn flaenorol gan Gareth Kane a Bob Morris-Jones, bod y cryno, sef yr un oedden ni'n clywed yn y cyfryngau fwyaf, hefyd yr un oedden ni'n weld yn ysgrifenedig fwyaf, hwnna fysa'r un mwyaf ffurfiol, dyna oedden ni'n tybio. Ac bod yr amrywiol yn cwmpasog yn fwy anffurfiol, a da ni hefyd yn gwybod bod o'n ymledu, dwi hefyd yn gwybod ystig ieithoedd yna fe iawn, sori, ond bod o'n spreading in the modern language, yn opposed to itself. Mae King hefyd wedi dweud bod yr ffurf cwmpasog yn mwy cyffredin yn Ngogledd Cymru. Eto fel dwi'n dweud, mae hwnna ar sail pethau argraffiadol, disgrifiadol. So gobeithio bod gwaith fi'n mynd I ddangos os ydy'n wir neu beidio. A wedyn y ffactorau ieithyddol trauma oedd ydy'r ferf yn reolaidd, a hefyd pwy ydy'r godrych. So enghraifft, wyt ti'n fwy tebygol o ddeud cysgais I, efo'r person gyntaf unigol, ond nes ti gysgu, enghraifft efo'r ail person. Iawn? So dyna nes I. A dyma y canlyniadau. So nes I ffeindio bod 77% yn gwmpasog. So 77% o'r berfa yn gwmpasog, sydd yn dangos I ni bod yr cryno ddim yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn gan y siaradwyr ifanc yma. Da ni eto'n gweld bod Gwynedd Saesneg ar yr aelwyd yn defnyddio lot o'r un mwyaf anffurfiol, eto, yn debyg iawn I be nath ni ffeindio fo'r rhagenfa. Ond be da ni weld yn fama ydy yn gyson rhwng y ddwy ardal, so Gwynedd a Caerdydd, yn gyson mae rhai sy'n siarad Saesneg adra yn defnyddio mwy na rhai sy'n siarad Cymraeg adra. So dyna ydy'r patrwm ar gyfer y ddau. So ella bod dylanwad iaith yr aelwyd yn gryfach na dylanwad yr ardal ar gyfer y nodwedd yma, o bosib. A dyma ni eto'n edrych ar cyd-destuna gwahanol. So da ni'n cymharu y cyfwaliad swydd a trauma, mae'r cyfwaliad sosioieithyddol hwnna sy'n nesaf, a wedyn y sgwrs cyfoedion ar ôl hwnna. A be da ni'n weld ydy mae yna fatha stepping stones o ran sydd yn dynodi yr amrywio arddelliadol yma sydd yn digwydd rhwng y cyd-destuna gwahanol ar gyfer Gwynedd Cymraeg ar yr aelwyd. Ond be da ni hefyd yn sylwi ydy mae mynd yn y cyfeiriad yn groes I be oedden ni'n disgwyl. Sef mae'r mwyaf ffurfiol yn cynnwys y mwyaf o cwmpasog, nes I gysgu. A mae'r un mwyaf anffurfiol, neu fe oedden ni'n ystyried fydda'r mwyaf anffurfiol sef yr sgwrs cyfoedion a'r cyfwaliad sosioieithyddol yn cynnwys llai ac actually mwy o'r cryno. Sydd yn groes I be oedden ni'n disgwyl. Be da ni hefyd yn weld, a mae hwn yn gyson ar gyfer y grwpiau siaradwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg adra, y ddau ohonyn nhw, mae'r graff yn dangos bod yn eitha fflat ar draws bob un o'r cyd-destuna. Does na ddim lot o amrywio yn digwydd. Yn fama yn Gwynedd, nag ychwaith yn fama yn Caerdydd. So mae'n eitha fflat, so some lot o amrywio yn gallu cael ei weld yn fan'na. Mae Caerdydd yn fama, chydig bach yn Mavericks, maen nhw'n kind of neidio I fyny a lawr, ond maen nhw'n symud I gyfeiriad eitha gwahanol I be oedd Gwynedd, sef maen nhw'n defnyddio mwyaf o'r cwmpasog yn yr cyd-destun mwyaf anffurfiol. A wedyn mwy o'r cryno nag oedd yn fyma ar gyfer yr cyfwaliad swydd. So mae Gwynedd a Caerdydd I weld yn gwneud pethau eitha gwahanol I gilydd yma, ond ar gyfer Saesneg ar yr aelwyd yn y ddwy ardal, mae'n un beth. Sef bod na ddim lot o amrywio. Dwi'n cofio hyn. So beth da ni'n weld yn yma ydy
Ar gyfer cyd-destun, yn y ddwy ardal ac ar gyfer bob math o siaradwr gwahanol, dim ond Caerdydd, Cymraeg ar yr aelwyd sydd yn dangos unrhyw effaith arwyddocaol ar gyfer cyd-destun. Ac os da chi'n cofio, os di ochr yma i'r zero, mae'n golygu bod yna llai o debygolrwydd bod yn mynd i ddigwydd, ac yn fama, da ni'n sôn bod yna llai o debygolrwydd bod y cwmpasog yn mynd i ddigwydd yn y cyfweliad swydd. Okay? Ond dyna'r unig effaith arwyddocaol da ni'n weld yn cyd-destun ar gyfer berfa. So bosib, dydy berfa ddim yn amrywio yn ôl arddull gymaint ag oedden ni wedi meddwl, neu gymaint o Bob Morris Jones ar unwaith yn nodi sef y gwahaniaeth rhwng ysgrifenedig a llafar. So da ni'n gweld gymaint o amrywio a hynna rhwng gwahanol arddullau'r llafar. So dyna'r unig un yn fanna, ond be da ni yn weld ar gyfer bob grŵp ydy, os ydy'r ferf yn afreolaidd, mae lot llai tebygol hefyd o fod yn gwmpasog, sydd yn golygu mae berfa afreolaidd yn gryno fel arfer. Dwi ddim yn cofio dysgu hynna fel rhan o gwrs. Dwi'n yn cofio os na dyna maen nhw yn dysgu pan mae rhywun yn trochi iaith ar gyfer myfyrwyr ifanc, ond yn amlwg dyna mae pawb yn ei wneud. Ac ella bod o rhywbeth i wneud efo amledd neu amoldeb, dwi'n gwybod beth yw'r gair cywir efo yna, frequency. Mae'r ffaith bod berfa afreolaidd mynd, dod, gwneud, cael yn codi mor aml ag ydyn nhw, dyna o bosib sydd yn egluro pam maen nhw i gyd yn dilyn yr un patrwm. Okay? A dyma'r ola, yr nodwedd ola, sef graddolion ansoddeiriol. Ac yn Saesneg dwi'n galw hein yn intensifiers, achos mae rei dwi'n mynd i fod yn sôn am yn dwysau yr ansoddair. So, unrhyw ansoddair fel bach. Mae'r tri o'r graddolion ansoddeiriol yma yn gallu dwysau yr ansoddair bach. Rili bach, bach iawn, mor bach. A beth da ni'n weld ydy mae rili yn codi yn eitha aml. Mae hwn yn 32% allan o'r holl graddolion ansoddeiriol nes i gasglu ac oedd na dros 10 ohonyn nhw, dwi'n cofio wan. So mae hwn oedd yr mwyafrif, sori, dwi'n meddwl ar y graff, dwi wedi dangos yma. Ond mae rili yn digwydd yn aml iawn. Does ddim gwaith wedi cael ei wneud ar hwn yn y Gymraeg er mwyn i fi dynnu sylw ato fo. Hyd y gwni, dwi ddim wedi darllen unrhyw beth sydd yn sôn am y gwahaniaethau arddelliadol yn y Gymraeg efo graddolion ansoddeiriol, ond dwi'n gwybod am y Saesneg bod yna wahaniaethau arddelliadol clir. Ac yn y lle cyntaf, mae defnyddio graddolion ansoddeiriol yn y lle cyntaf yn arwydd bod chi'n defnyddio iaith mwy anffurfiol. It was so good, it was so exciting, it was really great. Ac yn y blaen. Mae o hefyd yn cael ei asosiaethu efo iaith mwy creadigol. So mae o'n anffurfiol, mae o'n bosib yn creadigol, a da ni'n gwybod mae pobl ifanc yn defnyddio lot fawr o raddolion ansoddeiriol yn eu iaith nhw. So oedd o'n gret i fi, achos o'n i'n gwybod o'n i'n mynd i ffidio lot o tokens ar gyfer hon. So yeah. Fel nes i sôn, rili nath godi fwyaf yn set data fi, ond hefyd rili sydd yn cael ei defnyddio amlaf yn Saesneg y Deyrnas Unedig. Ac oherwydd bod hwn yn gyfnewid cod yn Gymraeg, o'n i'n tybio mae hwn fysa'r un mwyaf anffurfiol. So ar gyfer yr tri cyd-destun gwahanol, o'n i'n meddwl fysa'r rili yn codi lleia yn y cyfweliad swydd. Ar y llaw arall, ystyrir iawn i fod yn fwy ffurfiol, a mae hwnna ar sail gwaith cyfweliad sydd wedi cael ei wneud yn Saesneg ar ferry. So be mae'r gwaith yna wedi dangos ydy mae'n ferry yn mynd allan o ffasiwn, mae'n rili aswm yn dod mewn i ffasiwn. A mae hwnna yn rhannol yn cael ei arwain gan beth sydd yn digwydd yn America. So, y ffactorau ieithyddol nes i ystyried tro yma oedd iaith yr ansoddair. So, os ydy'r ansoddair yn Gymraeg, ydyn nhw'n fwy tebygol o beidio dweud rili o bosib. So, bach, er enghraifft, ydyn nhw'n fwy tebygol o dweud bach iawn, ond really amazing o bosib. Ansawdd hefyd yr ansoddair, ydy'r ansoddair yn gadarnhaol. Gret. Neutral, mawr neu bach, ond i bai bod y cyd-destun yn drafnodi bod o ddim yn neutral, a negyddol fel hyll. So os ydy'r ansoddair yn negyddol, ydyn nhw'n llai tebygol o ddeud rili. Da ni'n gwybod, oce? Hefyd, safle'r ansoddair, so eto dwi'n siŵr iawn os ydy'r cyfieithiadau yma'n gywir. Ond disgrifiadol a treithiadol, sef attributive a predicative.
so safle yr ansoddair. So disgrifiadol gwaith hawdd iawn, so very easy work, a ma'n hawdd iawn, it is very easy. So ydyn nhw'n fwy tebygol un ffordd neu llall. So dyma yr data ar gyfer yr cyd-destuna. Eto mae really yn fama yn y glas, a beth da ni'n weld ydy mae'n digwydd eitha aml, yn enwedig yn Wynedd, no surprises there. A wedyn yng Nghaerdydd, da ni'n gweld lot llai o really yn digwydd, a da ni'n gweld cyfradd iawn sydd yn eitha uchel yn y cyfweliad swydd. Okay? So eto, beth da ni'n weld yng Nghaerdydd ydy bod yr amrywio arddelliadol yn ofalus. Maen nhw'n talu sylw at ffurfioldeb y cyd-destun, a maen nhw'n gweddu ffurfioldeb y cyd-destun efo'r amrywiolyn perthnasol. Yng Ngwynedd, a dwi'n gallu dweud hyn achos dwi'n dod o Wynedd yn hun, maen nhw'n bach mwy o cowboys. Dio ddim ots gymaint am ffurfioldeb y cyd-destun, a mae o eto dwi'n meddwl yn ymwneud efo sicrwydd yn yr iaith, sydd ddim o reidrwydd yn bodoli yn yr un ffordd yng Nghaerdydd, ond achos bod na ddim bygythiad mor gry yng Ngwynedd, ella bod o'n iawn i chi ddefnyddio ffurfio, dim ots beth i'r sefyllfa, o bosib. Codi cwestiwn. Ia, dwi'n meddwl dyna i gyd eisiau dweud yma. Bron yn bateri. So dyma'r ystadegau, a dwi yn mynd i tynnu sylw at hwn. Sef eto, Caerdydd, Cymraeg ar yr aelwyd, mae yna effaith arwyddocaol ar gyfer y ddau cyd-destun, a hefyd ar gyfer iaith yr ansoddair. So doedden nhw ddim yn mynd i ddweud really efo ansoddair Cymraeg, neu oedden nhw'n llai tebygol yn neud yna. A sylwch yn fama, mae Saesneg ar yr aelwyd chydig bach yn fwy tebygol o ddeud really efo ansoddair Cymraeg, ond ddim yn arwyddocaol, so da ni'n gwybod, mae angen mwy o waith yn edrych ar yr patrymau yna. O ia, ond da ni eto'n gweld Caerdydd, Saesneg ar yr aelwyd, yn y gyfweliad swydd lot llai tebygol o ddeud really. Dim effaith arwyddocaol yn Wynedd, fel nath ni trafod. So, be ydy'r patrymau amrywio arddelliadol yn llefydd siaradwyr Cymraeg ar yr aelwyd? Wel, yr amrywiadau amrywiolion, yr amrywiolion anffurfiol ydy'r mwyaf cyffredin i'r siaradwyr sydd yn siarad Cymraeg ar yr aelwyd, ar draws y tair nodwedd. So, os ydych chi'n siarad Cymraeg ar draws, chi'n fwy tebygol o ddeud car fi, nes i fynd, a rili. Oedd y patrymau amrywio arddull ar gyfer siaradwyr Cymraeg ar yr aelwyd gryfa ar gyfer nodweddion sydd yn gysylltiedig efo cyswllt iaith a stigma. So maen nhw'n fwy tebygol o fod yn fwy ofalus am amrywio arddelliadol os oes o stigma sy'n ymwneud efo cyswllt iaith fel arfer. O ran newid iaith, da ni'n gweld bod Gwynedd yn arwain o broses o newid, efo rhagenwa meddiannol llafar a'r gradolion ansoddeiriol rili yn tyfu mewn amlygrwydd, ac mae Caerdydd yn llai pell ymlaen ar y broses yna gydag amrywio systematig cryfach yn cael ei arsylwi arno fo. So mae'r ffaith bod Caerdydd yn amrywio'n systematig, oeros mae Gwynedd yn gwneud defnydd helaeth o'r amrywiolion mwy anffurfiol yn awgrymu ni bod Gwynedd yn arwain y broses o newid, a bod Caerdydd ddim cweit wedi dal fyny efo'r cyfradd newid yna eto, o bosib. Cwestiwn 2. Ydy'r patrymau hynny'n cael eu caffael gan siaradwyr Saesneg ar yr aelwyd? Yn gyffredinol ydyn. Achos cyd-destun sydd yn dylanwadu y fwyaf ar amrywio ar gyfer y tair nodwedd hefyd, ond ar gyfer Saesneg ar yr aelwyd, dio ddim mor arwyddocaol ag ydio ar gyfer Cymraeg ar yr aelwyd. Ond dal i fod, mae cyd-destun yn dylanwadu arno fo. So maen nhw'n dilyn yr un patrymau. Ond, wedi dweud yna, disgyblion Saesneg ar yr aelwyd sydd efo'r cyfraddau ucha o amrywiolion anffurfiol. So nhw sydd yn dweud, ffrind fi, mam fi, rili da, nes i fynd, nes i fod o bla. A mae hwnna'n awgrymu
bod grŵp cyfoedion yn dylanwadu ar gynhyrchu'r nodwedd yna yn fwy na dylanwad addysg. Achos be da ni wedi weld o waith blaenorol ydy mae sefydliadau addysgiadol yn tueddu i osgoi defnyddio ffurfiau sydd efo stigma yn associated efo nhw. A mae hwnna'n groes i'r canfyddiadau o astudiaethau drochi Ffrangeg a rhai o gosachiadra sydd yn dweud bod disgyblion Saesneg ar yr aelwyd yn un arddelliadol, monostylistic. Da ni wedi dangos, wel na, cos maen nhw yn amrywio, a maen nhw hefyd actually yn dangos y cyfraddau uchel amrywiolion anffurfiol. So dyn nhw ddim yn gorddibynnu ar y ffurfiol fel oedden nhw yn Canada. Roedd grwpiau Saesneg ar yr aelwyd hefyd yn cael ei dylanwadu llai gan feddygoliadau Saesneg. So mae grwpiau siaradwyr yng Ngwynedd sy'n siarad Saesneg ar yr aelwyd ac yng Nghaerdydd yn llai pryderus am ddefnyddio amrywiolion ffurfiol ac anffurfiol efo bendigoliadau Saesneg. So, os oedd iaith yr ansoddair yn Saesneg neu os oedd iaith yr enw yn Saesneg, oedden nhw ddim yn meindio mixio hwnna efo amrywiolion mwy ffurfiol neu anffurfiol. Oedden nhw ddim yn meindio gymaint. So maen nhw yn integreiddio eitemau benthyg mewn i'w cystrawen yn haws neu yn fwy naturiol o bosib na plant sydd yn siarad Cymraeg adra. So, ydy'r gwahaniaethau yn ddefnydd yr iaith yn y gymuned yn effeithio ar y broses Caffael. Neu jyst atgoffa chi, 68% sydd yn defnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol yng Ngwynedd, 6.6 yng Nghaerdydd. Mae siaradwyr Caerdydd yn defnyddwyr mwy ceidwadol y Gymraeg, fel a dwi wedi trio ddisgrifio fo. Sef bod nhw'n amrywio o un cyd-destun i'r llall yn eitha gofalus. Ac i bod nhw hefyd yn ffafrio defnydd o nodweddion ansafonol a rai o stigma, oedden nhw yn defnyddio heina'n llai aml na siaradwyr yng Ngwynedd, yn enwedig mewn cyd-destun mwy ffurfiol. So os ydych chi'n cofio, oedd Gwynedd yn gor-ddefnyddio yr amrywiolion anffurfiol hyd yn oed yn y cyfweliad swydd er enghraifft. Mae plant efo Saesneg ar yr aelwyd yn Caffael patrymau yn agosach yng Nghaerdydd nag oedden nhw yng Ngwynedd bod gymaint yn fwy o Gymraeg yn cael ei chlywed yn y gymuned yng Ngwynedd. Oedd hwnna yn syfrdanol. Ond ella bod o'n gallu cael ei egluro o'r ffaith bod Caerdydd Cymraeg ar yr aelwyd yn dangos patrymau cryfach ac felly nhw'n haws i'r Caffael ar gyfer y rhai sydd ddim yn siarad Cymraeg adra nag oedd y patrymau yng Ngwynedd. So mae'r ffaith bod y patrymau o shifftio rhwng cyd-destunau gwahanol, mae hwnna'n gryfach yng Nghaerdydd, felly ella bod o'n haws i blant Saesneg ar yr aelwyd i gaffael y patrwm achos bod y patrwm yn gryfach ei hun. Whereas yng Ngwynedd, oedd y patrwm yn llai cryf, felly o bosib yn anoddach i gaffael patrwm. Mae o hefyd yn codi cwestiwn am statws economaidd gymdeithasol. Ella bod yn fwy ymwneud efo'r math o blant sydd yn mynd i ysgolion cyfrwng Cymraeg yng Nghaerdydd nag ydio efo amlygiad cymunedol i'r iaith. So, nes i gasglu data yn yr holiadur am swydd rhieni, a dwi'n gallu sôn am hwnna os da chi eisiau yn ystod y cwestiynau. So, i gloi, nid yw disgyblion mewn addysg Gymraeg yn un arddelliadol. Sori os ydych chi'n cystau'r cyfieithiad yna, ond dwi'n defnyddio fel lot o weithiau. So, dyn nhw ddim yn monostylistic, a dyn nhw hefyd ddim yn ddibynol ar nodweddion ieithyddol mwy ffurfiol. Mae o'n ymddangos bod cymhwysedd sosioieithyddol yn cael ei gaffael mewn ysgolion, ond mae o'n fwy atebygol o gael ei dylanwadu gan gyfoedion nag ydio gan iaith yr addysg ei hun. Achos fel da ni'n gwybod, mae'r athrawon yn tueddu i beidio defnyddio amrywiolion sydd efo stigma gysylltiedig efo nhw. Mae hefyd yn rili bwysig bod ni'n edrych ar batrymau sydd yn gymunedol benodol mewn cyd-destunau ieithoedd lleol-brifedig. So pan da ni'n edrych ar beth sydd yn digwydd yng Nghaerdydd, er enghraifft, da ni ddim yn gallu dweud dyma di'r sefyllfa efo'r Gymraeg. Mae yn benodol iawn i gymunedau penodol. Mae disgyblion yng Nghaerdydd o bosib yn fwy ymwybodol o amrywio arddelliadol, a dwi wedi awgrymu ella bod hwnna rhywbeth i wneud efo statws economaidd gymdeithasol. A mae'n goblygiadau i hyn. So, un o'r pethau o'n i eisiau sôn amdano fo oedd, wel, yn achos yr gwaith ar drochi Ffrangeg yng Canada, mae Moujon et al. Wedi dweud dydy'r plant yma ddim yn defnyddio Ffrangeg yn gymdeithasol achos dyn nhw ddim wedi caffael ffurfiau mwy anffurfiol. Be dwi wedi dangos ydy mae'r plant mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg
Maen nhw wedi caffael amrywiolion mwy anffurfiol, ond da ni dal yn gwybod mae yna broblem efo defnydd cymdeithasol o'r iaith. So, dio ddim byd i wneud efo'r ffaith bod nhw ddim yn gallu defnyddio iaith cymdeithasol. Mae'r sgil ganddyn nhw maen nhw wedi dangos yn neu. So, mae'r cwestiynau yna am defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg yn parhau. Dwi hefyd eisiau tynnu sylw at deunyddiau addysgu a destunau cyfeirio hefyd. Os mae rhywun yma wedi trio dysgu Cymraeg drwy Duolingo, byddwch chi wedi sylwi dim ond y brechdan o ran y ragenfa meddiannol maen nhw'n dysgu. So mae pawb sydd yn dysgu ar Duolingo yn dechrau off drwy ddysgu fy nghar i. Bod fi wedi dangos yn y waith i, di'r plant ddim rili'n deud yna ddim mwy. Mae'r brechdan yn mynd allan o ffasiwn. So, ella mae rhaid i ni edrych ar adnewyddu testunau cyfeirio a deunyddiau addysgu o bosib. Ac bod yna stigma efo'r meddiannol llafar, sef printiau fi, mae o'n ymddangos na dyna mae'r rhan fwyaf o bobl yn wneud mewn addysg cyfrwng Cymraeg. So, ella bod rhaid i ni ddechrau meddwl am fwydo hwnna mewn i cwricula. A wedyn, recrwtio i ysgolion cyfrwng Cymraeg, o'n i hefyd Cymraeg fel yna fyd, sori. Ond mae gennym ni dystiolaeth bod yna debygrwydd er gweithio gwahaniaethau aelwyd. Mae'r plant yna sydd yn cyrraedd 17 oed ac yn barod i adael yr ysgol wedi dangos bod nhw wedi cael patrymau tebyg i'w gilydd. So mae hwnna, dwi'n meddwl, yn newyddion da ar gyfer cynghorau lleol sydd eisiau gwerthu darpariaeth cyfrwng Cymraeg i darpar rhieni. So dyna ydy'r prif gasgliadau. O'n i jyst eisiau diolch yn sydyn i'r noddwyr, i'r ysgolion a'r cyfranogwyr, i'r goruchwylwyr am eu amser nhw. Ac diolch i chi hefyd am wrando. A dwi'n fodlon cymryd cwestiynau. A mae yna gyfynodau fan'na.